Quei sun jeu. Jeu vivel cun bab e mumma en Svizra. Pil mument gin els savens ch'jeu duei lavar ils mauns. Quei va silla gnarva. Mo els gin quei sto uss esser, pervia da corona. Corona ei in virus che fa che persunas sigl entir mund vegnan malsaunas. El ei schi pigns che nus gnanc vesin el. Corona ei in plaid latin e munta cruna, perquei che sut il microscop ves il virus o sco sch'el vessi ina cruna. Per ch'jeu survegn negin corona, fetsch jeu quei che bab e mumma gin, eben lavar ils mauns suenter vi far giu nas ni avon che migliar. Vinavon mon jeu pil mument strusch ord casa. Ed è bab e mumma ein pli savens a casa che schglioc. Cun mes collegas astg jeu pil mument buc s'entupar. Ella biblioteca sai jeu è buc pli ir ed è buc far bogn. Mintgaton eisi empau lungurus. Tuttas e tuts dein star a casa, per ch'il virus sedrasa buc da persuna tier persuna, pertgei gliez va ualti spert. Il coronavirus sa seglir sin ina persuna sauna, sche ina persuna malsauna sturnida sin zatgi. Il virus va lu tras la bucca, il nas ni ils egls viaden el tgierp. Leu semultiplichescha el e fa malsauns. Nus affons survegnin il bia la tuos, febra e vegn il nas cavà. Mo il virus sa esser fetg malsegirs per persunas pli veglias e persunas che han autras malsognas. Perquei ch'ellas san lu buc pli trer flad endretg. Pervi da quei s'entaupa jeu pil mument gnanc cun tat e tatta. Enstagl telefonesch jeu pli bugen cun els, quei va gia schizun cun video, aschia sai jeu tuttina aunc veser els. Hallo tatta, hallo tat! Sche nus tuts stein ussa a casa per in temps, sa il coronavirus buc pli seglir da persuna tier persuna e sa buca derasar vinavon. Jeu sperel che quei gartegi gleiti. Lu sai jeu puspei veser mes amitgs e mia parentella, alla fin d'jamna savein lu puspei far excursiuns culla famiglia. Oz gaudi igl emprem inaga tut la peda ch'jeu hai per mes termagls e rauba da zambergiar ed empren a casa. In tec cool eisi gia schon. Da buc stuer ir mintga di en scola. Aschia mon lu tuttina ina ga da casa, lu sun jeu precauts, perche corona vegn buc tier mei. Sche ina amitga ni in colleg vegn encunter, fetsch jeu hallo da lunsch e dun buc il maun. Perquei il coronavirus ei savens sils mauns. Per che lez vegn gnanc tochen sils mauns, essen mes collegas ed jeu s'endisai da sturnidar el cumbel e buc el maun. Ed jeu tegn giu silmeins sis pass distanza tier auters. Quei ha il coronavirus nuota bugen, perquei ch'el sa buc siglir aschi lunsch. Cu jeu sun lu puspei a casa, lav jeu bein mes mauns cun savun ed aua caulda e lavel naven tut ils virus e las bacterias. Ciao corona. Il coronavirus surviva per cass es in savas, termagls ni autras caussas, e quei per tochen treis gis. E pervia da quei ei lavar mauns schi impurtont. Mia amica Emma ha deplorablamein il coronavirus ed ei uss malsauna. Jeu ha telefonau ad Emma e giavischau bia migliurament. Jeu selegrel ch'i va schon meglier cun ella. Ella e ses geniturs ston denton star a casa uss, perche els dattan buc vinavon il virus a zatgi auter. Quei senumna quarantina. Jeu laschan crescher per Emma. Mo jeu sun cuntents che nus sevesin pil mument buc, jeu vi che coronavirus svanescha. Perquei fetsch jeu tut quei che vegn recumandau. Jeu selegrel schon schi fetg sin temps, cu nus vein puspei viver normal, sin veser mes amitgs e sin che la famiglia ed jeu savein puspei far excursiuns.